Nufiame yawo woakplɔ wò. Ne èmlɔ anyi la, nufiame yawoa, woaɖo dze kpakple wò. Lé to ɖe fofowò ƒe amehehe ŋuti. Esia. Hehe le vevie be woahe ame. Ne womehe wò oa, manye ame le amewo dome o. Hafi nàzu ame anɔ amewo domea, ele be woana nu ko woyɔna be hehe. Eya ta ne edzi via, eɖo la he ɖevia. Abe aleke Biblia gblɔe bena, Hee ɖe mɔ si ke wòava tsɔ la dzi. Eye ne ehe ɖevia, mava te ɖa le mɔa dzi gbeɖegbeɖe o. Mègadzi vi vɔ nàtsɔ ɖevia tsɔ wɔ dzo mavɔ ƒomevi ne wò ŋutɔ nàyi dziƒo o. Mègadzi vi eye nàgblẽ kɔ ɖo na ɖevia, nàdɔ ɖevia ɖo ɖa xexea me wòazu nu gbegblẽ vɔ wòe nàva yi dziƒo o. Ne le dzi via, ʋli be vi ke ɖe dzia, fi ke yim wò ŋutɔ le lea, viwò hã neyi afima. Eya ta amehehe hiã. Biblia gblɔ be ne ekpɔ ɖe ɖevi ma eku elabena eɖo ko le amehehe me. Eku elabe wogbe nya nɛa. Ese nya nya gbegbe o, eŋuti wòku ɖo. Ne wò vi le dzoa, ne etɔ wò ƒo nu ƒo na wòasee. Ne nɔ wò ƒo nu ƒo na wòasee. Mègagbe tɔwò bubu le aƒe me vɔa, anɔ bu pastor le tsɔtsi tame. Elabena Biblia be Yehowa be èbu tɔwò kple nɔwò gbã eye nànɔ agbe didi le anyigba dzi. Eye nu sia nu ke nàwɔ le anyigba ya dzia, ele dze dzi na wò. Bu tɔwò kple nɔwò. Ne mebuna tɔwò kple nɔwòa, nɔwòa, evi dzaglãe nènye. Etɔwò te nye trɔ̃subɔla, ele be nàtsɔ bubu tsɔ nɛ. Etɔwò te subɔna legba, mègagblɔ be pastɔ to na ye bena yi ke tɔ subɔna legba ta yemegabui o, ao. Etɔwòe nye Mawu wò tutu gbãtɔ le anyigba dzi. Ele be nàbu tɔwò eye nàbu nɔwò. Eye Mawu be ne èbu woa, agbe wò la didi le anyigba dzi. Agbe wò le anyigba dzi la didi. Ame ɖewoa, woatɔwo gale woa gbɔ, woanɔ gale woa gbɔ. Gale ɖeka yi nye ɖevia, le favi zã mea, etɔ wò fɔ, enɔ wò fɔ. Vɔ zã me menya bena wofɔna ɖe ye ŋuti o. Gale me dzodzo le lé wa, wobe xɔ dzo ɖo. Etɔ wò fɔ dze zã, wome dze atike nɛ. Enɔ wò fɔ dze zã, wome dze atike ɖe va nɛ. Menya be yenɔ kpe fu le ye ta o. Wokpe fu le tawò ŋutɔ. Enɔ wò hafi nèva zu ame egbe. Ye nànɔ afɔ ve dzi anɔ zɔzɔm a, enɔ kple tɔwò, wokpe fu le tawò ale gbegbe, wolé be na wò. Ne ebe yeadze dzo mea, wolé be mègadze dzo me o. Ne ebe yeadze tɔ mea, wolé be megadze tɔ me o. Nu kae nàwɔ atsɔ da akpe na wo? Tsɔ bubu gbalogbaloa tsɔ na wo. Tsɔ bubu ke dzea tsɔ na tɔwò eye nàtsɔe ana nɔwò. Egbe le tsi vɔ tɔ be enɔ be ɖa nu mía ɖua le be kɔ ɖa ye mate ɖa nu o. Ye mate ɖa nu o lo gake eɖana nu dona nɔ gasia game. Eyi ke enye ɖevia eɖa nu gasia game ke adzɔ le wò ma enɔ woa ele ele tsi me eyi be asi le tsi me le agba me o eɖana nu dona nɔ. Game srɔ̃ la naɖa nu wòaɖua le be yemevo yemate ɖe nɛ o. Menye bubudede ame ƒe dzila ŋu o. Ok. Ke azɔ makplɔ mi va Mawu ƒe nya gbɔ. Ema hã Mawu ƒe nya vevi ɖeka wònye megblɔ na mi. Nenɔ miaƒe dzi me. Evi ke mabu tɔa kple nɔa oa, nukpena xoxoe gblɔ bena ku ke wòaku. Evi ke agblɔ nya vɔ̃ le tɔa kple nɔa ŋuti. Be nu ka ŋuti nèdzim ɖo? Medɔ ŋu wò ne dzima, be vi ma dze naku. Medɔ ŋu wò ne dzima, vi ma dze naku. Ta nɔwò ke dziwòa, ele yi aƒeme wòtrɔ yia, ele kpɔea, kisi nɛ. Be mama, merci. Kisi nɔ enɔ wò. Ame ɖe nɔ ale fia? Ame ɖe menɔ le xɔme fia? Be kisi ne mama kpɔ ɖa. Yi na kisi nɛ. Be mama merci. Kisi nɛ. Kisi ne nɔ wò. Ame ɖe tɔ le fia? Etɔ le fia? Etɔ le fia? Be kisi ne tɔ wò. Kide. Etɔ le fia? Etɔ le fia? Be kisi ne tɔ wò. Be papa, merci papa. Aƒetɔ ne yra mi. Aleluya. Biblia gblɔ bena miawo la minye dzidzime tiatia. Minye dzidzime ke wotia. Minye fia kple nunɔlawo ƒe dzidzime ke Mawu tia. Leke wotia mi ɖo? Wotia mi le Abraham me. Aleluya. Wotia mi to Abraham me. Eye Mawu ewɔ ɖoɖo ku ɖe mia ŋuti be yeatsɔ miawo tsɔ wɔ nu gãgãwo le anyigba ya dzi le xexe ya me. Aleluya. To mia dzia woakpɔ yi Mawu ƒe keklẽ, woakpɔ eƒe kekeli to mia dzi. Aleluya. Etɔ woanɔ Genese ƒe agbalẽ na mí, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔa. Amen. Woanɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ na mí. Etame wuienyi. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ atame wuienyi kpukpui wuiasiekelia, Miɖo to nyuie miase nya yawo. Mimenye ame ke menye o, eye mawunya ke wogblɔ ne mi va yia, mawunya mawo nye poison. Mawunya yiwo wogblɔ na mi va yia, wonye poison ɖeɖe wotsɔ de lãme na mi. Ta mi ta milé to ɖe ŋutinye nyuie le ŋdi ya. Ɛhɛn. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ atame enyi kpukpui wuiasiekea. Ɛhɛn. Bena, elabena metiae. Elabena metiae. Bena wòade se na amegbetɔviwo. Bena wòade se na amegbetɔviwo. Kple eƒemetɔwo katã bena. Kple eƒemetɔwo katã bena. Woalé ŋku ɖe Yehowa ƒe mɔ ŋuti. Woalé ŋku ɖe Yehowa ƒe mɔwo ŋuti. Eye woawɔ nu dzɔdzɔe kple nu nyui. Eye woawɔ nu dzɔdzɔe kpakple enu nyui. Bene nu si ŋugbe Yehowa do la. Bene nu si ŋugbe Yehowa do la. Nava eme na Abraham. Nava eme na Abraham. Amen. Genèse, le chapitre 18, verset 19. Car je l'ai choisi. Car je l'ai choisi. Afin qu'il ordonne à ses fils. Afin qu'il ordonne à ses fils. Et à sa maison après lui. Et à sa maison après lui. De garder la voie de l'Éternel. De garder la voie de l'Éternel. En pratiquant la droiture. En pratiquant la droiture. Et la justice. Et la justice. Et qu'ainsi l'Éternel. Et qu'ainsi l'Éternel. Accomplisse en faveur d'Abraham. Accompli en faveur d'Abraham. Les promesses qu'il lui a faites. Les promesses qu'il lui a faites. Alléluia. Mawu be yetia Abraham be wòade se ɖe amekawo? Yebe aƒe kple amegbetɔviwo katã bena ɖe woadzi Yehowa ƒe mɔ. Eye le mɔ ma dzidzi mea, woalé nu dzɔdzɔe wɔwɔ me ɖe asi. En pratiquant la justice et la droiture, je l'ai choisi, afin qu'il ordonne à sa maison et à ses fils après lui de garder la voie de l'Éternel en pratiquant la justice et la droiture. Ainsi l'Éternel accomplit les promesses qu'il a, qu'il a, qu'il a faites à Abraham. Mikpɔa? Wobe ŋka nya ɖe le fi ma. Be ne lé Yehowa Mawu tia be ne lé ŋka ɖe asi o. Yeƒe mɔ me ɖe asi eye wòawɔ ŋka. Pratiquez la justice et la droiture. Mise gɔme. Enya yawo mu gblɔ na mia. Edrɔ̃ kunya ko wònye na wogblɔ le tsɔtsixɔ me. Nyemenya nu ke gɔme wònye o, mese gɔme ta. L'Éternel vous a choisi afin que vous pratiquiez la justice et la droiture. Vous êtes les incarnations de la justice, de la droiture. Wotsa mi na nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Wotsa mi na dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ. Miawoe la lé ŋku ɖe emɔ dzɔdzɔewo ŋuti le anyigba dzi. Egbe nye gblɔ be wɔ Israelviwo tsã yewoa ɖo mele mɔ. Mixlẽ Galatia ƒe agbalẽ nam. Galates chapitre 3 verset 16. Mixlẽ nam akɔ ɖa. Nɔ ŋlɔ nya yawo, enya yiwo tɔwo va gblɔ na wòa nɔ ŋlɔ wo katã. Galates 3 verset 16. Mixlẽ makɔ. Galatatɔwo ƒe agbalẽ tame tɔ̃. Wogba me wuiade. Egblɔ be leke o? Ke Abraham la. Ke Abraham la. Wogblɔ ŋugbedodo na eya kple eƒe ƒome. Wogblɔ ŋugbedodo na eya kple eƒe ƒome. Womegblɔ be kple ƒomeawo. Womegblɔ be kple ƒomeawo o. Abe ame geɖe ene o. Abe ame geɖe gblɔm wole ene o. Ke abe ame ɖeka ene boŋ. Gake Kple eƒe ƒome, ame ɖeka gblɔm wole. Kple eƒe ƒome si nye Yesu Kristo. Kple eƒe ƒome si nye Yesu Kristo. Meke nye Abraham ƒe ƒomea? Yesu Kristo ye nye Abraham ƒe ƒomea. Meke nye ame dzɔdzɔenyenyea? Meke wo be womenya nye ame dzɔdzɔenyenyea? Ebe megbevi ke nye ame dzɔdzɔenyenyea meka? Yedzi, français en français, je vais voir. Galates chapitre 3, verset 16. Or, les promesses ont été faites à Abraham et à sa postérité. Abraham et à sa postérité. Il n'est pas dit et aux postérités. Il n'est pas dit et aux postérités. Comme il s'agissait de plusieurs. Mais en étant qu'il s'agit d'une seule. Une seule. Et à la. Excusez-moi. Mais en étant qu'il s'agit d'une seule et à ta postérité, c'est-à-dire à Christ. C'est-à-dire à Christ. Alléluia. Mi le kpɔ Yesu Kristo ke va. Awo. Awo. Yesu ke va, womefia nu mi ku ɖe Yesu ŋuti o. Enu bubu wa fia mi. Yesu ke va. Ɖeko wotsɔ Yesu able mi ɖe me le fi Afrika. Mefia nu mi o. Ame ke Yesu nye o. Trɔ verset 29, mi le verset 29 me kpɔ. Emi ma gblɔ nya ke mi agblɔ. Verset 29. Wogblɔ be wòasi agblɔ bena. Ke ne mienye Kristotɔ la. Ke ne mienye Kristotɔ la. Ekema Abraham ƒe ƒome kple domenyilawo mienye le ŋugbedodo la nu. Ekema Abraham ƒe ƒome kple domenyilawo mienye le ŋugbedodo la nu. Amen. Amen. Ne mienye Kristotɔ la, ekema Abraham ƒe ƒome mienye. Amen. Et si vous êtes à Christ, Si vous êtes à Christ, vous êtes donc la postérité d'Abraham, vous êtes donc la postérité d'Abraham. Héritier selon la promesse. Eye minye ka domenyilawo le ŋugbedodo la. Se minye Abraham ƒe dzidzimeviwo. Ame meka gblɔm wole le Genèse chapitre 18 verset 19 ame bena woawɔ justice kple droiture la. Meka gblɔm wole fi adu nam. Lotsi meka ɖo dzi la mɔ. Meka gblɔm wole o. Ɛhɛ kɔka. Miaŋutɔwoe. Miawoe nye Abraham ƒe dzidzimeawo. Miawo gblɔ wole bena ne wɔm ka o. Míawɔ dzɔdzɔenyenye, míazɔ le dzɔdzɔenyenye ƒe mɔwo dzi. Míawo gblɔ mɔwo le. Elabena anyigba dzi dzɔdzɔenyenye megale anyigba dzi o. Ta ye ŋuti wodɔ megawu la ɖo. Ye ŋuti wodɔ Yesu ɖo la ɖo. Be neva fia dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ amegbetɔwo. Mixlẽ Luka ƒe agbalẽ nam. Luka ƒe agbalẽ tametɔ kɔkɔe me nɛ. Neva fia dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ amegbetɔviwo ye ŋuti wodɔ Yesu ɖo ɖa ɖo. Míle kpɔ fifia. Ye ŋuti wodɔ Yesu ɖo ɖa bena neva fia mi emɔ dzɔdzɔewo le anyigba dzi. Luka ƒe agbalẽ tame 3 kpukpui 4. Ale si woŋlɔ ɖi le nyagblɔɖila Yesaya ƒe. Ale si woŋlɔ ɖi le nyagblɔɖila Yesaya ƒe agbalẽ me bena. Ƒe agbalẽ me bena. Ame si le ɣli dom le gbea dzi ƒe. Ame si ke le ɣli dom le gbea dzi ƒe gbe nye ya. Midzra Aƒetɔ la ƒe mɔwo ɖo. Midzra Aƒetɔ la ƒe mɔwo ɖo. Miwɔ eƒe mɔtatawo dzɔdzɔe. Miwɔ yeƒe mɔtatawoa, miwɔ wo ne dzɔ, miwɔ mɔtatawo dzɔdzɔe. Ok, kpukpui 5. Woaxe ƒe sia ƒe. Eƒe sia ƒe ko mi kokoro bɔbɔbɔ da ɖe ke ne matsɔ matsɔ nye me ƒewo, enu baɖa wɔwɔ, efififi, alakpa da ɖe mi tu ƒe mawo katã. Eye woabɔbɔ to sia to kple togbɛ sia to. Eye amewo katã kɔ na ɖokui na dzi, anɔ zi amewo ɖe to, anɔ ba amewo, anɔ tafu amewoa, eto mawo katã ne zu gbadzaa. Eye mɔ gɔglɔ̃wo la zu dzɔdzɔe. Eye mɔwo katã glɔ̃ le mia dome. Emɔ gɔglɔ̃, emɔ gɔglɔ̃, emɔ gɔglɔ̃ ko medzɔ o ɖe, wone dzɔ azɔ. Eye mɔ tsakliwo la zu zɔzrɔ̃e. Eye mɔ tsaklitsakli yiwo ke le mia domea, Yesu be vava nawɔe bena emɔ tsaklitsakli mawoa nazu mɔ zɔzrɔ̃ewo. Eye ŋutilã katã akpɔ Mawu ƒe xɔxɔ la. Ao, ne ŋutilãwo katã navo woakpɔ ablɔɖe. Ame ɖeke ŋgba si nɔvia ɖe to ke o. Ame ɖeke ŋgba tsi nɔvia yome madzɔmadzɔ ke o. Ame ɖeke ŋgba gblẽ nɔvia dome ke o. Ne ŋutilã keke wa ɖe, le Mawu ƒe ŋkumea ɖe, ekuvi ŋgba nɔ anyi ke o. Le Mawu ƒe ŋkumea ɖe, womeyɔnɛ be ablɔɖevi wònye, amea ye nye kluvi, amea ye nye, amea ye nye ame kɔkɔe le amewo dome. Ao, wo katã woanye Mawu ƒe nuwɔwɔwo. Aleluya! Mawu ƒe nuwɔwɔwo. Elabena Biblia be ka o be tso ka ʋuʋu dedie mea Mawu wɔna ka o. Efɔna ame tsɛwo tso ka o tso ʋuʋu dedie me. Eye wòle na tsi na wo. Ne le tsi na maɖinuwoa, etsɔna wo dena ɖe efiazikpuiwo dzi. Haleluya! Etsɔna dena ɖe bubumewo dome. Ta Mawu gbɔ ɖe medi bena ɖe woakpɔ ame ɖe be ame ya menyo o, ame ya nyo ya, ao, mele Mawu gbɔ o. Mawu gbɔ mele be woakpɔ bena ame ya, eya eƒo ɖi ŋutɔ mekɔ ta mi mele dzi ya o, ame ya ekɔ ya, edzi mi le, mele Mawu gbɔ o. Ye nye ame ke mekɔ be Mawu. Ame ke makɔ tsã, ye nye be Mawu. C'est un Dieu d'égalité. Menye Mawu ɖe ke ye de vote wo dome bena ame ya tso Kala, ame ya tso mia o, Agbanuve o, awo. Enye Mawu ke ye, enye Mawu justice be Mawu, égalité be Mawu ye wònye. Français, ɛhɛn. Luc 3, versets 4 à 5. Selon ce qui est écrit dans le livre des paroles d'Ésaïe le prophète, c'est la voix de celui qui crie dans le désert. C'est la voix de celui qui crie dans le désert. Préparez le chemin du Seigneur. Préparez le chemin du Seigneur. Aplanissez ses sentiers. Aplanissez ses sentiers. Toute vallée sera comblée. Toute vallée sera comblée. Toute montagne et toute colline sera abaissée. Toute montagne et colline sera abaissée. Ce qui est tortueux sera redressé. Ce qui est tortueux sera redressé. Et les chemins raboteux seront aplanis. Et les chemins raboteux seront aplanis. Toute chair verra le salut de Dieu. Awo, toute chair verra le salut de Dieu. Nu ka ta wo be woadzra mɔ ɖo? Me ke gbɔna. Ye wo ne dzra mɔ ɖo. Me ke gbɔna. Ɛ? Me ke gbɔna wo ne dzra mɔ ɖo hã. Yesu Kristo ye gbɔna. Ye wo ne dzra mɔ ɖo. Nu ka ta Yesu wo ne dzra mɔ gɔdɔgɔdɔ ɖo? Nu ka ti o? Mixlẽ Proverbe agbalẽ nam, Proverbe chapitre 8 verset 20. Nu ka ta wo ne dzɔ mɔwo ɖo? Wo ne dzɔ mɔwo. Nu ka ta bebe ye gbɔna wo ne dzɔ mɔwo ɖo? Nu ka ti wo be gbana wo ne dzra mɔwo ɖo? Se. Lododo ƒe agbalẽ tame nyi kpukpui 20. Kpukpui 20, ɛhɛ. Dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi zɔm mele. Dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi ye mezɔna. Kple nu dzɔdzɔe ƒe toƒe. Amen. Kple nu dzɔdzɔe ƒe toƒe. Yesu be yemedena ha kple alakpa o, yemewɔna madzɔmadzɔnyenye o. Dzɔdzɔe ƒe míaƒe mɔ dzi trɔ le nyama ke, trɔ le nyama vovovo ke. Dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi. Justice. Au milieu des sentiers de la droiture. Au milieu des sentiers de la droiture. Ao, egbea Kristo ha manye Kristo ha gbea. Ezu alakpadalawo be ha, atsoglasuwo be ha. Kristo ha gbea zu atsoglasu be ha. Vevietɔ le Lome ɖe be togbogbe ya le fi ya ya. Ne le dzi nu ko woyɔna be fourbe, ame aɖevetɔ. Kristotɔwoe le akpɔ. Ame aɖevetɔ. Kristotɔwo le akpɔ. Pastɔwo le akpɔ. Amewo le gblɔ nya ku ɖe be contraire zi ɖeka. Enu veve ɖulawoa, Kristo hame wole, me musulman dome wole o. Mato nyateƒe na mi. Le Togoa, enu veve ɖulawo le Togoa, me musulmanwo dome wole o. Kristo hame ye enu ve ɖulawo le. Vɔ ɖeke ma o. Eva ne dzra eƒe mɔa ɖo yi gbɔna. Ye zɔna fi ke ma ɖe fi ke zɔna. Ye zɔna dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi. Ye zɔna nudzɔwɔ nudzɔdzɔwɔ be toƒe ye zɔna. Ye me zɔna le alakpa me o. Ne wobe gbea, wole tu tsɔtsiwo le du ya me lekelekea, menya be gɔnɔ le tu tsɔtsiwoa. Pastor woe le na. Pastor ŋutɔe le ŋgɔ dom na tsɔtsi tso le du ya me. Tso ka gbe ɖe gbe ke wowɔ nɛ. Mi menya woe. Ne nu ke menya wo alo ame ɖewo dzu. Be o yewo gouvernement ya menyo, gouvernement ye le tsɔtsi o, ye le wɔ lekeleke. Ame yiwo nye avɔmeyɔe le ŋgbo dom na nyawo kekeŋ wa pastor ŋutɔwoe. Vɔ mi mehe nya o ɖe. Wonye ame baɖabaɖawo, ame vɔ̃ɖivɔ̃ɖivɔ̃ɖiwo. Wotsi tre ɖe Yesu ŋuti, vɔ wova nɔ anyi ɖe tsɔtsia ƒe ŋgɔ. Vɔ wotsi tre ɖe Yesu ŋuti, vɔ wova nɔ anyi ɖe tsɔtsia ƒe ŋgɔ. Vɔ Yesu bena ɖe yemezɔna le madzɔmadzɔ ƒe mɔ dzi o, yezɔna le dzɔdzɔenyenye me. Haleluya. Haleluya. Mi le se be gɔme. Ya ta wòle gblɔ bena, mina be emɔ taklitakliwo katã nazu emɔ zɔzrɔ̃ewo. Esaya ƒe agbalẽ eta 39, o, tame 4, kpukpui 39. Eye gblɔ bena, le français me, egblɔ bena, Ne ɣeyiɣiwo va yia ɖe, ne wotsɔ vlododo kple ŋukpe tsɔ ƒu Zabilon kple Naftali ƒe anyigba dzia ɖe, ɣeyiɣi kewo le ŋkɔ gbɔna ɖe, woatsɔ ɖagbe, woatsɔ ŋutikɔkɔe, Woatsɔ amenuveve akɔ ɖe anyigba siwo le Yordan godo, siwo nye trɔ̃subɔlawo ƒe anyigba la dzi. Elabena ɖe dukɔ si le zɔzɔm le viviti me la, ekpɔ kekeli gã aɖe. Ame siwo le zɔzɔm le dukɔ ƒe anyigba dzi la, kekeli ɖe klẽ na wo. Egblɔ bena ɖe be ena dukɔ la edzi ɖe edzi eye dzidzɔ edo gã ɖe dukɔa me. Eye kɔkuti ke le dukɔa me koa, ena kɔkuti ke le dukɔa me koa, mege na o. Agba ke le dukɔa dzia, ekaka agba ye wòŋe kɔkutia. Abe le Media ƒe ŋkekewo dzi ene, le Media ƒe ŋkekewo dzi ene. Comme au jour de Madian. Abe le Media ƒe ŋkekewo dzi ene, le Media ƒe ŋkekewo dzi kae kae dzɔ le fi ma? Le Media ƒe ŋkekewo dzia, ame yiwo xɔna Edukɔ bu be ƒe nuɖuɖu tsɔ va yi ɖuna, woxɔe le wo si gbe. Ŋkeke ma dzia ɖe, ame yiwo dana dzo dukɔ ɖe ƒe abolo tsɔ tsona ɖe gbe ma gbea ɖe, woxɔe le woa si. Gbe ma gbea ɖe, Abe aleke mi le fi ya, mi nye Togotɔwo, ye colonwo wova xɔ miaƒe kesinɔnuwo le mia si tsɔ dzo. Etsɔa mekpɔ banki ɖe me le internet ya banki ɖe me kpɔa, ne ne 200 ɖe tonne d'or ele banka me le France. France wɔna or a? Or le France ƒe anyigba me. Ele fi kae mekpɔe le? Fi ka wokpɔ or a le? Or le woƒe anyigba mea? Va Togo kpɔna be nakpɔ or 250 tonnes d'or le Togo ma. Yi Ghana, Ghana, Gold Coast, ewɔna or. Yi Ghana kpɔna be ne ɖe nakpɔ or 250 tonnes d'or le Ghana ma. Wolɔe dzo kekeŋ. Meka wolɔe dzo o. Ame yiwo ɖuna dukɔ muwo be nua, wova lɔe dzo kekeŋ. Biblia be ne ɖe Be ɖevi kewo dzia ɖe, ɖevi ma aŋe kɔkuti le dukɔ yiwo le te ɖe anyia ƒe kɔme, abe le Madia ƒe ŋkeke me. Lis-moi ça en français. Esaïe chapitre 8, verset 23, ɛhɛn, tsɔ yi eh, chapitre 9 me, verset 6. Esaïe chapitre 8, verset 23. Vas-y. Mais les ténèbres ne régneront pas toujours. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Sur la terre où il y a maintenant des angoisses. Où il y a maintenant des angoisses. Si les passés ont couvert d'opprobre. Si. Si les temps passés ont couvert d'opprobre. Si les temps passés ont couvert d'opprobre. Le pays de Zabulon. Le pays de Zabulon. Et le pays de Nephtali. Et le pays de Naphtali. Les temps à venir couvriront de gloire. Les temps à venir couvriront de gloire. La contrée voisine de la mer. La contrée voisine de la mer. Au-delà du Jourdain. Au-delà du Jourdain. Le territoire des gentils. Le territoire des gentils ou des païens. Territoire des païens. Vas-y. Le chapitre 9. Oui. Le peuple qui marchait dans les ténèbres. Dukɔ si ke le zɔzɔm le viviti mea. Voit une grande lumière. Ekpɔ kekeli gã ɖe. Sur ceux qui habitaient le pays de l'ombre de la mort. Ame siwo le zɔ ku kple viviti ƒe anyigba dzia. Une lumière resplendit. Kekeli ɖe klẽ na wo. Vas-y. Tu rends le peuple nombreux. Ena dukɔa dzi ɖe edzi. Tu lui accordes de grandes joies. Ena dzidzɔ do ɖe wo dzi gã. Il se réjouit devant toi. Wole dzidzɔ kpɔm le ŋkuwò me. Comme on se réjouit à la moisson. Abe aleke wokpɔna dzidzɔ le nuŋeɣi nene. Comme on pousse des cris d'allégresse. Abe aleke wokpɔna dzidzɔ wodona ɣli. Au passage du butin. Nenye be wole be woagbɔ nu nene. Car le joug qui pesait sur lui. Elabena agba ke le te ɖe dzia ɖe. Le bâton qui frappait son dos. Ebe ba ke le via ebe dzimea ɖe. La verge de celui qui l'opprimait. Ame yi ke le ƒoe va tia ɖe. Tu les brises. Le nuwo katã. Comme à la journée de Madian. Abe le Midian ƒe ŋkekea dzi nene. Car toute chaussure qu'on porte. Elabena vas-y. Car toute chaussure qu'on porte dans la mêlée. Et tout vêtement guerrier roulé dans le sang. Elabena ame yiwo ƒe afɔ si le dzodzo dom vɔ̃ɖiwɔwɔa hɛn. Seront livrés aux flammes. Woatsɔ wo na dzodzo la fia wo katã. Pour être dévorés par le feu. Be dzo na aɖu wo afia wo. Amen. Alléluia. Mi le gɔme se nu ya. Mi le gɔme se ma. Nu ka ti Yesu va ɖo? Wotrɔ be Yesu va eva be yeava ɖe o. Alléluia. Vɔa ɖe eva bena ɖe dukɔ ɖe kpekpe ke nye dukɔ vɔ wole ti ɖe toa ɖe. Yesu va be yeaŋe kɔkuti ke wotsɔ le te dukɔ ma ɖe toa yeaŋe kɔkutia ɖa. Mi le nyame se vivia. Mi le nya gɔme se ma. Yesu va be kɔkuti ke wotsɔ le te dukɔ ɖe ɖe toa yeava ŋe kɔkutia ɖa abe leke woŋee le Madia ƒe ŋkekea Midiatɔwo mía ŋgɔ wɔa. Israelviwo da gblea ɖe. Ne wovana kple wo kposɔwo, woƒe nyiwo, woƒe alẽwo, wo viwo, wo srɔ̃wo wovana. Ne Israelviwo ɖo aʋa, wova lɔna aʋa petee dzona. Ne wokpɔ viwo be viwo atsi vi ɖea, woakplɔe dzo wòava subɔ le woa gbɔ. Wovana zã eye nu yi woaɖo le xɔ me, eɖo xɔ me. Eke siwo nu ko le asiwa, woalɔ katã dzo ne eƒle ʋa dze ɖe. Woatɔ radio ne ƒle ventilo a, woatsɔe dzo. Eye Israelviwoa, wosi be tsi agatowo me, agato, míaƒe be agatoa. Ne to wɔ kɔa, ekɔa, ekpea, ekpea tomea, amewo le fi ma mlɔ. Le mekawo ta o? Le Midiantɔwo ta. Eye Israelviwo do ɣli na Mawu, elabe Midiantɔwoa, dukɔ bu wonyi. Womele si be kawo ɖe to o. Israelviwo ɖe to. Israelviwo kpe fu le Midiantɔwo si me abe ɖe be togoto wole kpe fu le dukɔ bubu ƒe si me ene. Vɔ meke ŋe kɔkutia o. Yesu ŋe kɔkutia gbemagbe ye wòna wo vo. Yesua ɖe menye dzi ɖe ta be nya koe o. Yesua ɖe menye gbedoɖa be nya koe o. Yesue nye Aƒetɔ na dukɔ sia dukɔ. Yesue nye Aƒetɔ na Ghana, Aƒetɔ na Benin. Yesue nye Aƒetɔ na Côte d'Ivoire. Yesue nye Aƒetɔ na Togo. Ne Togo la nyoa, atso Yesu ƒe asi me. Ne agba ke le kpe Togo na agba la nyuie le Togo ƒe gɔmea, meke la nya o. Elabena yedzi yedzi ŋkpɔ elabe wodzi vi na mí hɛ. Le verset 5. Ɛhɛ. Car un fils nous est né. Elabena wodzi vi na mí. Un fils nous est né. Ɛhɛ. Et la domination Non, non, non. Où est la verset? Car, ɛhɛ. Car un fils nous est né. Un fils nous est né. Un enfant, il y a un enfant et un fils là-bas, je pense. Car un enfant, excusez-moi. Car un enfant nous est né. Un fils nous est né. Et la domination. Et la domination reposera sur son épaule. Ok, intéressant. Car un enfant nous est né. Un enfant, c'est l'image charnelle de Jésus. Kpɔvia, Yesu eya ɖevi ke wodzi ɖe axɔ na mía, wodzi le ŋutilã me. Ye ne wogblɔ fi bena un enfant nous est né. Evelia wɔ be nɔ. Un fils nous est né. Ema nye Yesu ƒe identité spirituelle la. Mawu ƒe vi. Ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea me ye wòdɔ via, ekpɔa, wòdɔ via ɖo ɖa. Ekpɔa, un enfant nous est né. Un enfant, c'est comme tous les enfants là-bas. Ta Yesua, edze va dzɔ abe ɖevi mɔtɔgbi nene. Evelia, un fils nous est né, il y a un Dieu, un fils de Dieu qui est arrivé. Ekpɔ fia, ŋusẽ ame eve le si, amegbetɔ ƒe ŋusẽ le si, hafi Mawu ƒe ame ŋusẽ ele si zi ɖeka. Ekpɔ fia, ɛhɛ yi edzi nekpɔ. Et la domination reposera sur son épaule. Eye dziɖuɖu le eƒe abɔta. On l'appellera admiral, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix, donné à l'empire de l'accroissement, et une paix sans fin au trône de David. Ŋutifafa ke me ma vɔ o, anɔ David ƒe zikpui dzi ɛhɛ. L'affermir et le soutenir par le droit et par la justice. L'affermir et le soutenir par le droit et la justice. Alléluia. Dès maintenant et à toujours. Dès maintenant et à toujours. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel des Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel. Nu si Yehowa ƒe ŋuʋaʋã na wɔa ye ma. Nu si ke Mawu ƒe ŋuʋaʋã na wɔa ye ma. Alléluia. Yesu aɖe metsɔ tsi kɔ be Yesu ko be nyi o. Fi ke mi tra mɔ le ye ma. Fi ke mia chrétien mi tra mɔ lea. Mi le bu Yesu bena Yesua enye ame ɖe tsɔtsi gɔme ko wakɔe le. Awo. Yesu nye dukɔ katã ƒe fofo ametɔ. Mi le sia. Metsɔtsi gɔme ko Yesu le o. Yesue na nunya amewo le wɔ ʋu. Yesue na nunya amewo le wɔ keke. Yesue na nunya amewo le wɔ mɔ. Enu yiwo katã le anyigba dzia, Mawue na nunya amewo katã wotsɔ le wɔ wo. Vɔ miawoe ya Yesu ke mi dzesia, tsɔtsi nɔ ŋutɔ ko mi dzesi. Alléluia. Yesue nana dukɔwo yina ŋgɔ. Mi kloe me mi le ƒoƒo lea, ye wòle de dzidziƒea. Mawu ƒe nunyae wɔe. Ma amegbetɔ ƒe nunyae o. Mawu ƒe nunyae wɔe. Nyagã se ye gbe nu ka wɔm mi le gbe. Enu ɖe nu ke ko mi nya ko mi la. Ee, mi ma mi gbe mi do gbe ɖa le mi do gbe ɖa. Holy Ghost! Hallelujah. Hallelujah. Egbe mi etɔ se ye tɔ. Egbe be Mawu nya sese tɔ Mawu nya ya nya se gbe sia gbe. Mawu nya ya gbe sia gbe ya nya. Wotrɔ gblɔ kaka tso ŋdi kasa do fa. Mekpɔ ɖeka. Eyi ke le do gbe ɖa wɔ ɖe wò tsã va yi wɔ nane. Wò tsã ɖe va yi kle nane. Hallelujah. Ghana tɔ le avɔ me bea Mawu asa. Ene na tó le avɔ ma. Mi le wɔ avɔa. Hallelujah. Nu ka wɔm mi wɔ tsã mi te le gbe na mi gbɔ. Ne menye bena woawɔe mia consomme koe o. Vous êtes des consommateurs. Consommateur koe mi nye. Mi menya leke wowɔna nu o. Enu ya ɖeviwo le wɔ le machine a ventilo ya ɖeviwo wɔnɛ. Enu ya wa ɖeviwo fabrique na nu ya. Ɖeviwo ye wɔna nu ya. Portable lulu ma gome ma wosa trɔ trɔ ya. Ɖeviwo wɔna nu ma wo le Chine ma dzi ma dzi. Nyaviwo nu ka wɔ nyaviwo ya le. Alléluia. Ɖeviwo nu ka wɔ le o. Yesu wa mitsɔe da ɖe tsɔtsixɔ me ko ao. Jésus est au-delà des temples. Alléluia. Yesu wa eto xɔmetsovɔa me yi. Eto xɔmetsovɔa me yi. Seƒeɖo meli na eƒe fiaɖuƒe o kple eƒe ŋusẽ o. Aleluya. Aleluya. Enye gɔme le ele mi mi le gɔme se ma. Mi dza se gɔme zã ɖe ya. Aleluya. Mi dza se wo katã gɔme zã ɖe ya nyuie. Elabe Aƒetɔ la ve mia nu be miase wo gɔme. Ta mele to ɖe mi bena ɖe Yesu Kristo ɖe dzɔdzɔenyenye ƒe Aƒetɔ ye wònye. Egbe mi kpe miaƒe dukplɔlawo ɖa le Afrika ɖa. Dukplɔla nɔ anyi adzɔ anɔ dumeviwo ŋu. Dumeviwo yi sukulu, amewo yi sukulu wowɔ licence, wowɔ maîtrise, wole kuse mi ta. Alléluia. Nu ka ta o? Elabe dzɔdzɔenye mele dua me o. Edu ƒe ga ele ame ɖewo gbɔ, ame ɖewo le gbɔya. Elabena ame ɖewo koe kpɔ ŋusẽ la ɖi. Ame ɖewo ya wole créer condition ko me ye ɖe ame sia ame ne kpɔ dɔ ɖe ba wɔ. Wole créer condition ke ame sia ame ne kpɔ dɔ ɖe ba wɔ. Ne meli ye mekpɔ ɖeviwo woyi sukulu, woxɔ woƒe licence. Gake ame ɖe xɔ ame ɖe xɔ maîtrise ŋutsua, exɔ maîtrise, maîtrise en droit. Hein? Exɔ maîtrise en droit lo. Minya le ke ebe na gbɔ le minya le gbɔ le tu ɖe. 40 000 par mois. Ame dzagbagba yi suku ka xɔ be maîtrise en droit. Ele xɔ 40 000 par mois. Fika ɖevi nye le. Gake amewo Maîtrise ko wotɔ xɔ. Vɔ wole nu emi le 2 000 le dua me. Vɔ ame ɖe xɔ ebe maîtrise la, eya le nu 40 000 le dua me. Yesu be dɔa ke be be awɔ ema. Be sɔsɔe ɖe va dua me. Bena ɖe ne wotso ne ŋka alo wotso ne ame ɖe wotso ame ɖeka alo egbɔ gblɔ ma. Ne wotso ɖe afi ya, wotso ɖe fi afita. Vɔ ame ɖe ɖe ga va de ɖevia sukulu kaka ɖevia yi sukulu kaka toa. Ɖevia be yewoa le école privée ɖe mea, wole tu 25 000 par mois. 25 000 par mois ɖe kaka wòakpɔ na tɔ yi ke dagble wòapa di sukulu ke wòtu wɔ ɖe. Ɖevi ma ka ɖe ela te na tɔ la ɖua. Ela su kaka wòle tɔ la ɖua. Enu ma ŋuti Yesu va ɖo wole ɖe afu ne me. Ye Jésus est venu pour la l'égalité de chance. Jésus est venu pour la justice. Jésus est venu pour que Chacun d'entre vous vit décemment. Alléluia. Eh bien, il a donné quoi? Donné accroissement au peuple. Accroissement. Ena dukɔwo nɔ wodzi ɖe dzi. Ena dukɔa dzi ɖe dzi. Alléluia. Alléluia. Yesu va bena ɖe yeana ame sia ame nevo. Yesu meva be wòye le sukuvi. Eye enu ke ne tɔwoa, woagaxɔe de asi o. Vɔ woa privé na droit o. Egbe amewo le anyigba le wo si. Ne le ha wote ɖe egbea, anyigba le amewo si. Vɔ anyigba wo egbea, wova xɔ anyigba mɔ wole ku tomenuwo le wo me. Vɔ va yi kpɔ ame kewo be anyigbawo vɔ le ku tomenua, va yi kpɔ ame be misère ɖa, woagbe ɖa. Où est la justice? Où est la légalité? Jésus n'est pas fait pour les temples seulement. Jésus est fait pour le monde entier. Car Jésus, c'est la justice. Ésaïe chapitre 61. Lisez-moi à partir du premier verset. Alléluia. Yesu Christ. Vous, vous êtes des ambassadeurs de la justice. Parce que Jésus est établi selon l'ordre de Melchizedek, qui veut dire selon l'ordre de la justice. Mawu ɖo Yesu fia. Enyewo ko wogblɔ wogblɔ yawo ne ŋkɔa. Enyewo se nyewo gblɔ ŋkɔa. Mɛ mi va do gbe ɖa, mi va do gbe ɖa gbea. Mi va nya do gbe ɖa gbea, nuku nya dzɔ gbea. Ye edukɔ wo le lɔ ne kesinɔnu le doa. Enu ko Mawu tsɔ na mía ame wo le mi. Míawo mi le gbedodoɖa dzi. Mi le gbedodoɖa mi menya ɖeke wo ɖeka bena nu be dzɔ aka o. Ɛhɛ nema se. Yesaya ƒe agbalẽ ta 96. Aƒetɔ Yehowa ƒe gbɔgbɔ le dzinye. Aƒetɔ Yehowa ƒe gbɔgbɔ le dzinye. Elabena Yehowa si ami nam. Elabena Yehowa mizɔ ablɔ ɖeviwo azɔ. Enu ko woxɔ le mia sia game su ɖe amewo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ɛhɛ. Eɖom ɖa be mada gbe le ame siwo ƒe dzi gbã la ŋu. Eɖom ɖa mada gbe le ame siwo ƒe dzi gbã la ŋu. Maɖe gbeƒã ablɔɖe na gatɔwo. Maɖe gbeƒã ablɔɖe na amewo katã le gaxɔ me. Amewo katã wozu kluvi, wolé da ɖi. Ao, enu nye nyɔnu tɔtɔwo voa, ame buwo le ɖui. Minya ɖe wòvena? Minya ɖe wòvena? Be agble ye wòdo agble wò voa, wole da agble le agble la me. Vɔ mekpɔna ɖe nu ɖeka ɖuna o. Vɔ evi ma dɔ le ŋuwò. Vɔ amewo ma dɔ le ŋuwò. Vɔ ewo ma dɔ le ŋuwò. Vɔ agble agble woe. Wole da agblea vɔa, eye agble agble be nukua mele kpe le ŋuwò. Minya ɖe wòvena? Minya ɖe wòvena hã? Hafi nye la ɖuia, ne woaku vi ɖe nya ɖua, miadze klo aɖe ku gãgãgã, anɔ doléance anɔ zɔ azɔli gãgãgã, ye woaka dzi ɖe tatata le wo na mi, vɔ nua mia ŋutɔ miaƒe nu ye. Enua mia ŋutɔ mia tɔ ye. Ye woyɔna be injustice. Ye ŋuti be Yesu va ɖo be wòaŋe kɔkuti ma abe ale ke wòŋe le na wòŋe Midiatɔwo tɔ. Le Israel ƒe gɔmea, ne wòava li na miawo tsã. Dukɔ ɖe kpekpe ko le zi le toa, Yesu va bena ŋka o, yeaŋe kɔkuti le kɔme na dukɔa. Dukɔ ɖe kpekpe ke le dua ya, Yesu va be ŋka o, yeaŋe kɔkuti ke wotsɔ de kɔ ɖe dukɔa, ye dukɔa le dua ya, ne miava tsɔtsia ɖe, me nue la nyo na mi hafi miava tsɔtsia va dzɔ gaa. Me bena ɖe, me nue la nyo na mi hafi miava tsɔtsi kɔme va dzɔ gaa. Ne miva le ya ɖu ma, pastor la va be mi kɔsrɔ̃ nyo ɖe dzɔ gaa. Ne wodzɔ ʋua, gbena nyo ne dzɔ. Ee, akpedada vɔsa, ee, enuwɔlia ɖe va, ee, adzɔwo ɖe va. Fi ka mi kpɔ ga le? Be fi ka mi kpɔ ga le? Edzɔ ka wɔm miele? Ne nyi wotu na na mi o, exɔ ka mee mi le o? Aƒe ka mee mi le o? Enu yɔ ŋuti wòle be woabu tame nɛ. Aleluya. Enu yɔ ŋuti wòle be woabu tame nɛ. Alléluia. Lisez-moi Michée chapitre 2. Miase ɖa, mise ɖa nya ke Mawu le fi ma ɖa. Mise Mawu le fi ma. Michée chapitre 2 mina. Ya wu enu ya, ma bu sɔɖia. Mika ƒe agbalẽ tame. Tso kpukpui gbã. Baba na ame siwo ɖoa dzɔgbevɔ̃e ɖe tame. Baba na ame siwo ɖoa dzɔgbevɔ̃e ɖe tame. Eye wobua nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ŋu le woƒe abawo dzi. Eye ne womlɔ anyi woku ɖe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ŋuti. Ne agudzelawo wɔnɛ. Ne agudzekɔwoe wɔnɛ. Elabena ŋusẽ le wo si. Elabena wokpa dze ŋusẽ le wo si. Ne agbledzrolawo xɔnɛ. Ne agbledzrolawo xɔna agble le amewo si. Ne xɔdzrolawo da dzoe. Ne xɔdzrolawo xɔna xɔ le amewo si. Eye woɖua sesẽnu le aƒe kple aƒetɔ si. Eye woɖuna akpasesẽmenu le aƒetɔ kple aƒetɔ sia. Woxɔna nu le wo si akpasesẽ. Akɔ le wo si akpasesẽ ɛhɛ. Le ŋutsu kple eƒe domenyinu si. Eye le ŋutsu kple eƒe domenyinu, enu ke nye wò ŋutɔ wò domenyinua, woaxɔe le asiwò akpasesẽtɔ. Eya ta ale Yehowa gblɔ esi. Eya ta ale Yehowa gblɔ esi. Meɖo tame vɔ̃ ɖe ƒome sia ŋu. Ame yiwo ke le wɔ nu yawoa, ame yiwo ke le zia me le to nea, Yehowa be ta o, yeɖo tame vɔ̃ɖi ɖe wo ŋuti. Ɛhɛ. Maɖe ta le eme o. Womaɖe ta le eme gbeɖe o. Eye miatsɔ ka anɔ yiyim o. Eye mimatsɔ ka anɔ yiyim o. Mia, nane kokoe la dzɔ ɖe mia dzi la, mialé dɔ ɖe koe la, nane ava eme miawo dzi koe. Ɛhɛ, miekpɔ. Elabena ɣeyiɣi vɔ̃ɖi wònye. Elabe ɣeyiɣi vɔ̃ɖi wònye. Ɣemaɣi la, woado lo ɖe mia ŋu. Ɣemaɣi woado lo ɖe mia ŋu. Eye woadzi konyifaha agblɔ bena. Woadzi konyifaha agblɔ bena. Wogblẽ mi keŋkeŋ. Wogblẽ mi keŋkeŋ. Wogblẽ mi keŋkeŋ. Ɛhɛ. Wodzidze nye dukɔ ƒe anyigba. Wodzidze nye dukɔ ƒe anyigba, woxɔe le wo si keŋkeŋ la. Eye womegagbugbɔe na mí o. Eye womegagbugbɔe na mí o. Woma míaƒe agblewo. Woma míaƒe agblewo, woma míaƒe agblewo. Na ame siwo ɖe aboyo mí. Woma míaƒe agblewo tsɔ na ame siwo va va kolonize mía. Woma míaƒe agblewo tsɔ de alɔme na wo. Eya ta wo ame aɖeke mada, mada. Eya ta le tɔme dze bena wo ame ɖeke makpɔ ɖe nu le dua me o. Egɔme ma, womakpɔ ɖe nu le dua me. Ɛhɛ ye tsi ye ɖe ma. Woɖe awu le ɖeviwo ŋuti alo atsyɔ̃ɖoɖo le ɖeviwo ŋuti. Wole gbɔgblɔm be migagblɔ nya o. Migagblɔ nya siawo tɔgbe o. Ɛhɛ ye dzi. Vlodoame nu metso o. Nya kae nye esia gblɔm Yakob ƒe aƒe? En français. Michée chapitre 2. Oui. Malheur à ceux qui méditent l'iniquité. Malheur à ceux qui méditent l'iniquité. Et qui forgent le mal sur leur couche. Et qui forgent le mal sur leur couche. Au point du jour, ils l'exécutent. Au point du jour, ils l'exécutent. Ils ont le pouvoir en main. Parce qu'ils ont le pouvoir en main. Ils convoitent des champs. Ils convoitent des champs. Ils s'en emparent. Ils s'en emparent. Des maisons. Des maisons. Ils les enlèvent. Ils les enlèvent. Ils portent leur violence sur l'homme. Ils portent leur violence sur l'homme. Et sur sa maison. Et sur sa maison. Sur l'homme. Sur l'homme. Et sur son héritage. Et sur son héritage. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel. Voici. Voici. Je médite contre cette race. Je médite contre cette race. Un malheur. Un malheur. Vous n'en préserverez pas vos coups. Vous n'en préserverez pas vos coups. Et vous ne marcherez pas la tête levée. Vous ne marcherez pas la tête levée. Car ces temps seront mauvais. Car ces temps seront mauvais. En ce jour-là. En ce jour-là. On fera de vous un sujet de sarcasme. On fera de vous un sujet de sarcasme. On poussera des cris lamentables. On poussera des cris lamentables. On dira. On dira. Nous sommes. Nous sommes entièrement dévastés. Entièrement dévastés. Il donne à d'autres la part de mon peuple. Il donne à d'autres la part de mon peuple. Il donne à d'autres la part de mon peuple. Il donne à d'autres la part de mon peuple. Hein? Et quoi? Et quoi? Il me l'enlève. Il me l'enlève. Il distribue nos champs à l'ennemi. Il distribue nos champs à l'ennemi. Alléluia. Arrête-toi là. Alléluia. Il est comme que il est toi. Yesu meva bena ɖe yeava ke ye nu madzɔmadzɔ wɔlia yeva nɔ se tsom na yi. Yeva nɔ yi kafu mɔ. Jésus veut la justice. D'abord au milieu de vous. Mais yava nyatɔ di zã ɖe ya koe ɖe. Kunyakpa. D'abord au milieu de vous, Jésus veut la justice. Yesu Biblia gblɔ bena, ame si ke melé be na ye ŋutɔ tɔwo o, vevietɔ ye ŋutɔ ƒe aƒemetɔwo o la, egbe xɔse la, eye wòvɔ̃ɖi wu dzimaxɔsetɔ. Kpɔe be ne mèlé be na eviwò ke le dziwò, mèlé be na srɔ̃wò, mèlé be na eviwò kple srɔ̃wò ke le dziwò oa, Biblia be ka o, le gbe xɔsea, eye le vɔ̃ɖi wu ame ke metrɔ dzime oa. Aleluya. Lé be na viwò, lé be na srɔ̃wò, ele vevi ɖe ŋutɔ. Aleluya. Ele vevi ɖe. Lé be na wò ƒome, ele vevi ɖe. Ok. Aleluya. Ɛhɛn, míayi ɖe mamlɛtɔ dzi míakpa. Ee. Enya geɖewo li magblɔ na mi fifia. Vɔ le ɣeyiɣia ta mato wo ɖe eme. Enya geɖewo li, nu geɖewo li mafiɔ mi. Matsɔ ʋu susu na mi bena Yesu Kristoa eyi ke wòvaa, menye be eva ko ɖe, eva ko ɖe yeava, yeava mianɔ tsɔtsi xɔme ko abe leke wofia mi nene. Tsɔtsi xɔme koe. Mianɔ gbedoɖeka zã do, mianɔ gbedoɖeka zã do. Edɔ ko le edɔ, ewɔ me dza wɔ dɔa? Me dza wɔ dɔa? Ele be nawɔ dɔ, nakpɔ ga. Ele be nasubɔ Mawu tsã. Enuwo katã wozɔ le dzi. Mawu nye gbãtɔ lo. Le adi Mawu gbã nye gbã. Adi dzɔdzɔenyenye. Ne le ɖua, ame ɖeka ne ɖu. Wò ɖeka ŋgba be yeaɖu o. Ne le ɖua, nɔviwò tsã ne ɖu. Ne le ɖua, nɔviwò tsã ne ɖu. Ne mele nɔviwò si oa, eke le asiwòa, mɛ kple nɔviwòa. Aleluya. Nenema nye Mawu subɔsubɔe ma. Nenema nye Mawu subɔsubɔ. Aleluya. Ke ne nye ma yi dzi, nye ma ga lé mi da ɖe dzi ɖe oa, míaxlẽ enu vevi ɖeka ke ye na Yesu be hame le yi ŋgbodo le Togoa. Magblɔe na mi. Maxlẽ be nya koa, míatsɔ kpa. Nu kae na ye nu yawo le dzɔ le Togo ƒe anyigba dzi ɖe Yesu be hamea me? Megblɔ na mi fifia be Yesu be hamea, ame yiwo ke le gbea ye nye pastɔwo. Woawoe le gbã Yesu be ha. Ye leke wole gbẽ ɖo? Leke wowɔ nua le Togo ɖo? Ye magblɔ na mi eya. Mixlẽ Biblia nam le 1 Corinthiens 6 verset 2 à 6. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ta ade tso kpukpui ame eve. Mienyae bena ame kɔkɔewo le ʋɔnu drɔ̃ ge xexea me oa? Miemenyae bena ame kɔkɔewo nyadrɔ̃ ʋɔnu xexea me oa? Eye nenye miawo dzi woato adrɔ̃ ʋɔnu xexea me la. Eye nenye miawo dzi woato adrɔ̃ ʋɔnu xexea me la. Ɖe miedze na nya suewo dɔdrɔ̃ oa? Ɖe miemedze na nya suesuewo dɔdrɔ̃ le mia nɔewo dome oa? Mienyae bena miadrɔ̃ ʋɔnu am, miadrɔ̃ ʋɔnu mawudɔlawo oa? Miemenyae bena miadrɔ̃ ʋɔnu mawudɔlawo oa? Ʋuu keke woagayi agbe sia me ƒe nuwo nye ge oa? Ʋuu keke wòanye agbea me nuwo koa, ye mia ŋutɔ nyemate ŋu se mia nɔewo gɔme oa? Azɔ la, Azɔ la, ne agbe sia me nyadrɔ̃, nyadɔdrɔ̃ aɖe le mia si la, mitsɔ ame siwo wodoa vlo le hamea me boŋ ɖo Nenye be ʋɔnudrɔ̃lawoe. agbe sia me ƒe nyadɔdrɔ̃ le mia si, ye nyemekpɔ ame ɖeke ke la drɔ̃e le mia nɔnɔewo dome, ye miakpɔ ŋutifafa oa, mitsɔ ame yiwo ke miedo vlo tsɔtsia me, ke womenye ame ɖeke oa, mitsɔ ɖo ʋɔnudrɔ̃lawo ɖe mia ɖokuiwo nu. Ŋukpedodo mi ta megblɔe ɖo. Meva mado ŋukpe mi ta ye mele gblɔ nya ya ɖo. A Vavã nunyala aɖeke mele mia dome oa? Ao, enunyala aɖeke mele miawo le Kristotɔwo domea? Ɖeka hɔ̃ meli si ate ŋu adrɔ̃ ʋɔnu le nɔviwo dome oa? Enunyala ɖeka ŋutɔ teti mele mia dome ke ate ŋu drɔ̃ ʋɔnu le nɔviwo dome oa? Ke nɔvi hea nɔvi yia ʋɔnu boŋ. Ke nɔvi hena nɔvi tsɔ yina ʋɔnu le trɔ̃subɔla ƒe ŋkume. Eye wowɔa esia le dzimaxɔsetɔwo ŋkume. Eye wowɔna esia le dzimaxɔsetɔwo ƒe ŋkume. Amen. Oui, en français rapidement. 1 Corinthiens chapitre 6, verset 2. Ne savez-vous pas que des saints juges Ne savez-vous pas que les saints jugeront le monde? Ne savez-vous pas que les saints jugeront le monde? Minya ve yɔ se wa. Miawo gblɔm wole. Mimenya be miawo midadrɔ̃ ʋɔnu xexea me oa? Ɖe mimenya be miawoa midadrɔ̃ ʋɔnu xexea me oa? Ɛhɛn, yi edzi. Et si c'est par vous que le monde est jugé, Ne miawo dzi wonya to adrɔ̃ ʋɔnu xexea ɖe. Êtes-vous indigné de rendre le moindre jugement? Nu ka ta nyemate ŋu adrɔ̃ ʋɔnu mia nɔewo dome oa? Ne savez-vous pas que nous jugerons les anges? Mimenya be míawo míadrɔ̃ ʋɔnu mawudɔlawoa? Et nous ne jugerons pas à plus forte raison les choses de cette vie? Eye nu yiwo ke le agbe ya mea, mímate ŋu drɔ̃ ʋɔnua? Dɔtɔ ɖe kpɔ dɔ eso ne. Mikpɔ le fi ya, juge ye menye. Je suis un juge. Me dépassé juge ko nɔna anyi ɖe ʋɔnudrɔ̃ƒe eye woɖona godua, me dépassé me ŋgɔ na wo. Elabe woawo ya woxɔna zãnu ɖuna. Nye nye mate xɔ zãnu o. Juge gã ke nye juge wɔ juge ta ye mea, le amegbetɔwo domea, ye nye prophète Samuel. Prophète Samuel la ɖe, ye nye juge ke ƒo jugewo ta le anyigba katã dzi. Mexɔ zã ame ɖeke si kpɔ o. Mede ame ɖeke dzi le nya me kpɔ o. Etrɔ nya dzɔdzɔe ame sia ame. Ta Biblia gblɔ bena ɖe, to miawo, nye ŋgbetɔ tsitɔ wɔnɔ towoa. Depuis très longtemps, 78 ans, tsɔtsitɔwoa, ne wole adzro wɔm, mía viwo tsɔe na. Wotsɔe na ɖe ministrewo gbɔ. Wotsɔe na ɖe dumegãmegã yiwo ke nye geɖewo le franc-maçon me. Geɖewo nye franc-maçon agbonuglãwo yewo pastor va yina wo gbɔ be ekpɔa nɔvinye pastor ya ewɔ ɖeke mi le tsɔtsi ɖeka me ɛɛ ega ebe ga ɖe nɔnɔ gbɔnyea ebe ga ɖe nɔ egbɔ etsi etsi tsɔtsi ane ma ɖe ve tsɔtsi ane ma ɖe ve tsɔtsi tsɔtsi ma ɖeka dzo tsɔtsi ɖeka dzo ye tsi mi va gbɔ ɖo nyawoa ame mawo Yesu Mawu subɔlawo nye wo egbe tsɔtsi le togo wo ne nukpɔɖo tsɔtsi wo le dudɔ ame yiwo wɔ nu ma va yia. Yɔ kpɔtɔ ɖe fifia. Zaka kala kpɔ le gouvernement ma gbɔ. Eh, mi ɖeke le dzɔ. Ne ti odi wɔna tutɔ tsiwo. Wɔna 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 ɖeke. Mi fia wo ɖeke wo tu na tsiwo mi wo fia wo ye. Leke wo tu na tɔ tsia. 78 me wo tutɔ tsi le Togo. Wo tutɔ tsi ɖewo. Wometu ɖewo o. Nu ka ta wotu ɖewo wometu ɖewo o? Deux poids, deux mesures. Deux poids, deux mesures. Wotu ɖewo, wometu ɖewo o. Eye wometu o oa? Eye wo ke wotu eye wometu o oa? Eɖewo ko metu o. Tɔtɔ ame eve ɖe ko metu o. Eye wometu o oa? Woawɔ politika. Woawoe wɔ politika loo, woawoe wɔ politika. Wodi be yewoakeke ta ɖe edzi ta ne wotu ame kpɔtɔewoa, hameviwo, mamlɛwo hameviwo la va zu wo tɔ. Yewo xɔ hameviwo, yewo xɔ ame mawo ko wotu woa, be tɔtsi vɔ wotɔ wo wotɔ. Yewo xɔ ame mawo be pastor wotɔ wo be pastorwo. Ye nye ŋkɔ ke tɔtsi ɖewo yi le Togoa. Nenema wòle trɔ yi ŋgɔe ma. Ŋgɔ yie ma. Ŋgɔ yie ma. Me ŋgɔ yie ma. Poison. Wo poison. Ils ont semé le vent. Et ils vont récolter tout dans la tempête. Scénario ma alo méthode ma Enye mɔ ɖe ku ɖe ŋkɔlɔ me na wo. Wozã le kasia me. Ne woda awɔ nya ɖe ne wowɔ nufiafia gbɔa, wowɔe kpɔ na dziɖuɖu amegã amegãwo bena nya nya aɖeke le yewo dome. Enya nya aɖeke le wo dome. Woɖe kɔme na yewo. Yewo yɔna wo woyɔna nu ɖe ʋɔnudrɔ̃ƒe. Woayɔ nu ɖe le ministrawo gbɔ. Woayɔ nu ɖe amegã amegã gbɔ. Vɔ amegã amegã geɖe mawoa, wonye franc-maçontɔwo. Miawo ŋutɔe tsɔtsitɔwo ŋutɔe fia togbɔ be dziɖuɖua tsɔtsitutua tsɔtsitɔ ŋutɔe fia wo. Menye ɖeke fia wo. Kpɔ ɖa, ne mi tso ɖe ga, ne mi tso ɖe ga, ne mi tso ɖe aselia, mi tso ɖe afita, ne mi tso ɖe asia, mi tso ɖe afi. Ame yiwo fia tsɔtsitutu le du ya mea, pastɔwoe. Fifia va le wòve ma. Bo le tu yɔ eva le wòve ma. Anti nya, ankpɔ nya. Anti nya, ankpɔ nya. Woa ŋutɔe dzi nya eye wokpɔ nya megave wo o. Woa ŋutɔe tsɔ woƒe nyawo. Bia be, Ɖe nunya aɖeke mele nyawo mia dome ne nya ɖe dzɔ ɖe mia domea, wòadrɔ̃e oa? Ŋukpedodo mi tame ɖe kplɔe ɖo. Mia Mawu viwo ko miadrɔ̃ ʋɔnu Mawu dɔlawo. Enya suesue ko dzɔ ɖe mia domea, nyemete drɔ̃ nɛ o. Mawu li, Fofo la li, Vi la li, Gbɔgbɔ la li, mise be woadze gbɔa? Ye woɖo kodzo na wo mese wo ɖeɖe gɔme kpɔ oa? Vɔ miawo ya, parce que quoi? À cause de vos intérêts personnels. Menye le Yesu be ha ta o. Le intérêt personnel wo tae. Amewo ke le gba Yesu be ha ɖe. Menye government le wɔ naneke o. Ame yiwo le si me, avɔ me wuiawo le si me ɖe. Tsɔtsiwoe. Nya ma gblɔ na wo, nyateƒe ma gblɔ na wo. Tsɔtsiwoe nye avɔ me wuiɛ ke le du Yesu be ha. Tsɔtsiwo ŋutɔe le nyuie elabena tsɔtsi mawoa, womele fondé ɖe Yesu dzi o. Wole fondé ɖe intérêt personnel wo, wole fondé ɖe intérêt wo dzi. E, ega dzi wole, ega dzi hawo. Ega dzi hawo, tsɔtsi ko dzi na ga. Ega dzi hawo, wonye association basée sur la sagesse humaine. Ega dzi hawo, yewo tsɔ méthode ko wole peu orthodoxe. Des méthodes qui ne sont pas orthodoxes. Yewo tsɔ le dirige wobe tsɔtsiwo. Yewo tsɔ le kpa Yesu be ha le Togo. Ta ne mi le na le bena wotu ha, wotu ha, wotu ha. Menye ha, menye government ye kpla tsɔtsi tutu le du ya me. Ame yiwo fia leke wotuna tsɔtsi xɔ le du ya me, government a tsɔtsi woe fia. Enu ke mi fia ye wɔ be le na mi. Enu ke mi fia wa ye wole wɔ na mi. Aleluya. Ne le viwò gbɔ, ye le zã ɖea, le adu toa bena, menye mi le tɔ ɖu ke. Etsɔ le adu toa le ŋkume nɛ, menye mi le tɔ ɖu ke. Mi tsoa adu toa. Ɖevi ɖe etoa egbɔ va tso agble, enɔa le nu nyam. Mekpɔe le etre dzi mekpɔ nua le. Wa etɔ ɖe nɔ se bena le. Madame fia nu fena le si. Kpɔa enɔa etsɔ nya bu tsɔ ɖo nya ŋuti nɛ. Abe egblɔ kpɔ kpɔ ɖe ekpɔ ɖe me bena o nye me nu nya ma agble metɔ agble mele agble. Kpɔa ɖevia le kpɔ nɔa hafi nɔa le gblɔ le tɔ. Kpɔa ɖevia le bɔlu va le yi ita le bɔlu atu me va le yi kpɔa enɔa be be chérie tsɔ nye ɖe tu. Ekpɔ nɔ kaka kɔ be je suis toujours là-bas. Alléluia. Je suis toujours là-bas. Ele be edɔ ke be fia ɖevia wɔe ɖe zi ɖeka. Enu ke ɖe fia me ɖea, amea la wɔe nɔ. Nu ke ke me la wɔ nɔ wɔa. Ɖo ŋku be ye ŋutɔe fiae. Nu ke mele wɔ na ya. Ta Mawu na yra mi. Matsɔ na mi nuwuwu nya enye bena Mawu mele dzi na ɖe trɔ amegbetɔwo gbɔ. Michée 6 verset 6. Míatsɔ woe nu. Michée 6 verset 6. Yuda ƒe agbalẽ ta 9 kpukpui 9. Nu kae matsɔ ɖe asi ado ɖe Yehowa ŋkume? Eye made ta agu ɖe Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ŋkume. Nu kae matsɔ ɖe asi ava yi Mawu gbɔ? Eye made ta agu na Mawu. Nu ka made ɖe asi o? Ɖe matsɔ numevɔsa kple nyivi siwo xɔ ƒe ɖeka la ɖe asi ado ɖe eŋkume? Ɖe matsɔ numevɔsa kple nyivi siwo xɔ ƒe ɖeka la ayi Mawu ƒe ŋkume? Ɖe agbo akpewo kple amitɔʋu akpe nanewo adze Yehowa ŋua? Ɖe agbo, ne metsɔ agbo akpe akpewo kple amitɔʋu akpe nanewo ɖe ne meva yi Mawu gbɔ ɖe, Mawu la be nunye dzɔ dzi na ya? Ɖe matsɔ vinye ŋgɔgbe ana ɖe nye dzidadawo ta kple nye dɔmevi ana ɖe nye luʋɔ ƒe nu vɔ̃wo ta? Ɖe matsɔ nye dzi, vi gbãtɔa ana ɖe nye nu vɔ̃wo ta kple nye dɔmevi ɖe nye luʋɔ ƒe vodadawo ta? Amegbetɔ. Amegbetɔ. Egblɔ nu si nyo na wò la. Egblɔ nu si anyo na wò la na wò. Nu si ko dim Yehowa le tso asiwò. Nu si ko dim Yehowa le tso asiwòa. Enye be nàwɔ nu si le eteƒe. Ye nye be nàwɔ nu si ke le eteƒe. Nàlɔ̃ dɔmenyowɔwɔ. Nàlɔ̃ dɔmenyowɔwɔ. Eye nàbɔbɔ ɖokuiwò ɖe anyi. Eye nàbɔbɔ ɖokuiwò ɖe anyi. Ahazɔ le wò Mawu ŋkume. Azɔ le wò Mawu ƒe ŋkume. Yehowa le du la yɔm. Eye.